Ой, помилилися нам палюшки. Почекай, почекай, бо нема ж там зараз грати. Помилилося. Так, тут мабуть, ще раз. І старай ще заокрунглять. Добре, щоб так не стирчало. Люжні рончки. Заокрунглай. Так, заокрунглай. A zrób ładne dwa domki na piątym paluszku, zrób ładnie rączkę i dom też. Nie śpiesz się. I z powrotem idziemy do nutki do. Zaokrąglaj paluszki ładnie. Troszkę tutaj niżej. Tak.